Ten wydany na fali melodyjnego black metalu album zbyt pospiesznie według mnie został uznany za produkt drugiej kategorii. Że to kopia Cradle of Filth, wiadomo, od pewnych podobieństw nie uciekniemy, choćby w warstwie wokalnej. Ale jednak po latach albumu tego słucha się wyśmienicie. A płytą tą jest Hecate and Front, The Slaughter of Innocence, A Requiem for a Mighty. Hecate and Front powstają w 1993 roku w Walii w Wrexham. Początkowo występowali pod nazwą Amethyst, następnie Demonium, a w 1995 zmieniają nazwy na Hecate and Front, rozwijając styl symfonicznego black metalu. Jednego z założycieli, notabene Johna Kennedy'ego, Danny Filth zaprasza do grania na basie w Cradle of Filth. Po krótkim epizodzie w 1995 John wraca do macierzystego zespołu i zmienia nazwę na obecną. Zespół przejmuje sporo wpływów od formacji Daniego, jednak według mnie grają bardziej ekstremalnie i szybko niż kredki. W 1995 nagrywają demo An Ode for a Haunted Wood i zwracają uwagę Black End Records. Ta sama wytwórnia jeszcze w tym samym roku wydaje epkę pod tytułem Upon Promethean Shores, zaś w 1997 regularny debiut, o którym chciałbym powiedzieć, czyli The Slaughter of Innocence, A Requiem for a Mighty. Album jest intensywny ze sporą dawką mroku. Duży nacisk natomiast położono na sferę black metalu, wzbogacając ciekawymi aranżacjami symfonicznymi. Utwory mają głównie liniową strukturę, zaś gitary wysunięte są na pierwszy plan, co sprawia, że album jest łatwy w odbiorze. Klawisze mają złowrogą atmosferę, wzbogacając hulanki gitarowe oraz nadając całości pewnej lekkości. Produkcja to kompromis między surowością lat 90. a orkiestracjami, które muszą mieć swoistą klarowność przekazu. Tutaj udało się znaleźć ten balans i wszystko brzmi zadziornie oraz czysto. Klawisze często występują jako pady, tworząc smutne i melancholijne odcienie dźwięków. Fortepian zaś tworzy nastrój księżycowych nocy. Akustyczne wstawki występują w strategicznych momentach i stanowią kontrapunkt dla ostrych blastów i tnących riffów. Melodie i frazy co jakiś czas się powtarzają i mają zabarwienie gotyckiej rezygnacji. Sprawiają wrażenie, jakby były wyciągnięte wprost z epoki elżbietańskiej. Jest na czym ucho zawiesić. Wokale są intensywne, wściekłe i wysokie i to one przewodzą albumowi, gdyż niższych partii jest zdecydowanie mniej. Wokalom towarzyszy jeszcze szybsza perkusja, która prowadzi artyleryjski ostrzał na umocnienia wroga. Towarzyszy jej troszkę mniej słyszalny bas, ale cały oddział spełnia swoją rolę. Dużo tu podwójnej stopy, brutalności, a atmosfera jest iście horrorowa. Teksty traktują o opętaniach, demonach i innych szatanach, czyli o wszystkim, co znamy z black metalu. Muzyczne duchy krążą przez 47 minut, nie dając nam wydobyć się z letargu, rzucając co jej róż dźwiękowe czary. Tajemnicza atmosfera spowija nasze ciało woalem ciemności oraz krzykiem rozpaczy. Pamiętam, że mimo podobieństw do Cradle of Filth, a może właśnie dlatego dużo słuchałem tego albumu, kompozycyjnie bardzo mi się podobał, a muzyka nie zamulała buły, tylko miło rzęziła w głośnikach. Czas odświeżyć tę zacną płytę. To posłuchajmy wreszcie fragmentów tego rekwiem dla mocarzy. Album rozpoczyna się mistycznym intro Goetia, które w płynny sposób przechodzi w kawałek Beneath a December's Twilight, w którym to symfoniczne pasaże łączą się ze wściekłym wokalem, blastami perkusyjnymi i ciekawymi zagrywkami gitarowymi. Tekst mówi, że gdy śmiertelne bariery opadną, ciemność nadejdzie z mocą i krwią Pana ciemności. The Spell of the Winter Witchcraft zaczyna się akustycznym wstępem, następnie wchodzi pianino, wściekły wokal oraz gitary. W momencie przejściówek perkusyjnych następuje ściana dźwięku. Utwór jest bardzo potężny z wieloma zmianami tempa, zaś tekst mówi o wiecznym sojuszu z Panem Piekieł. Utwór tytułowy rozpoczyna się klawiszowym rekwiem, które przeradza się w totalną rzeź, jednak te klawisze są cały czas obecne. Gardłowy wokal oraz potężne orkiestracje tworzą majstersztyk. Utwór opowiada o tym, że w świetle księżyca Pan Piekieł będzie karał swoją bestialską bronią. I na koniec proponuję chyba najbardziej intensywny The Dance Macabre z punkową energią oraz tnącymi tremolami. W środku następuje akustyczne wyciszenie z szeptami, które sprawia całkiem przyjemną atmosferę. Kawałek personifikuje śmierć, która jak ukochana nas kusi, by zaprosić nas do tańca.
Zobaczmy teraz okładkę i wkładkę. Na okładce widnieje czarno-białe zdjęcie cmentarza w negatywie, gdzie w centrum kadru umieszczono nagrobek z figurą młodej kobiety wylewającej wodę z kamiennego dzbana. Według mnie jest to symbolika upływającego czasu i życia. Nad całością góruje dość ciekawe logo zespołu z nieodłącznymi elementami wskazującymi na to, z jakiej kategorii muzyką mamy tutaj do czynienia. Pod spodem tytuł albumu. Wkładkę rozpoczyna odwrócony pentagram wyryty w kamieniu na zielonym tle chaosu oraz tajemne hasła i 3 szóstki. Dalej teksty i ciekawa piekielna czarno-biała grafika. Na środkowej rozkładówce pentagram ze strzałkami skierowanymi w stronę zdjęć muzyków wraz z imionami i wymienionym instrumentarium, kto na czym gra. Na kolejnej rozkładówce tekst do Within the Ruins of Eden i zdjęcie cmentarnej zakapturzonej figury nagrobnej trzymającej na kolanach rozłożoną księgę i krzyż. Na kolejnej stronie podziękowania, informacje kiedy i gdzie płyta została nagrana, kto jest twórcą logotypu zespołu i layoutu albumu. Dalej mroczne blackowe foto członków zespołu. Na ostatniej stronie wkładki blackowe wynurzenia. Na srebrnej płycie CD nadrukowano fragment drzeworytu diabła koopulującego z niewiastą. Na stronie zamykającej pudełko na tle ogni piekielnych i twarzy przypominającej Jezusa podano tytuły utworów i logotyp wydawcy. Trzeba przyznać, że zespół mimo wydania kilku albumów przepadł gdzieś w mrokach historii. Może to przez częste zmiany składu, może nie mógł rozwinąć skrzydeł kreatywności, albo większy brat skupił na sobie główną uwagę. Tak czy siak, debiut Hecate and Front jest ciekawym i bardzo zróżnicowanym albumem i warto się z nim zapoznać. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!